Ассалам айтма. Уалейкум ассалам, ассалам алейкум. Қош келдіңіз, Just One. Маған Infinix Hot 40 Pro деген телефонның экраны керек болды ғой. Экраны. Бар. Infinix бар ма? Hot 40 Pro. Экраны бар. Платасы да кетіп еді. Infinix Hot 40 Pro. Ау. Платасы да керек. Бар. Бар ма? Бар. Чехолы бар ма? Чехол да керек ба? Бар. Сәрешнегі де керек. Сәрешнегі де керек ба? Тек телефонның коробкасы қалыпты да, я. Болды, бәрі бар, сіз сұрап отырған. Infinix Hot 40 Pro телефоны, плата, сәрешнегі, не керек болса, экран бәрі бар. Берек пе? Яқы бір көрейін аға басқа магазиндерді. Басқа жерді көрек. Басқа болды, болды. Ассалам айтма. Уалейкум ассалам. Және сіз бе? Және сіз ғой. Infinix Hot 40 Pro телефонына плата, экран, зарядник бәрі керек қой. Бәрі бар. Бәрі бар ма? Бәрі бар. Берейік пе, не қалайық? Яқшы көре берейін аға. Берейік көре ғам. Яқшы. Ассалам айтма. Келің аға. Және сіз бе аға? Және сіз бе дейді. Кейінгі магазинге барсаңыз, аға және мен шығам. Себебі Just One магазинінің Қоңыратта 6 филиалы бар. Сіз айтып отырған телефонның сапчасылары, аксессуарлары, телефоныңызға керекілі, өзіңізге керекілі бәрше техникалық бұйымларды Just One-дан таба аласыз. Ең бастысы сапалы һәм қолайлы бағада. Сұрақ қана? Көрсету қабілеті Just One. Демек, біз дауам етеміз шоуын арақатте көрсетуі көзді ашып жұмғанша. Бүгін 6-шы санына келіп қалыппыз, әзізлер, бәршеге жоғары кейпият тілейміз. Бізден ұзақ ұласпаң, өткен көрсетуімізде Айбекжан, бізде мейманда қонақлар қамыз еректілер ассоциациясының Қарақалпақстан бөлім басшылығы Мұхаммед Али Дәулетмұрат бізде мейманда болған еді. Жақсы көрсету болды десек ал жаспаймын, себебі жақсы пікірлер келіп атырыпты. Өзіңде кейпиятлар қандай? Кейпиятлар зор, әрдайымдағыдай. Бүгінде ойындар болады. Әлбетте ойындар болады. Шүйде қызықлы ойындар дайындап келгенбіз. Енді Айбек, біз расы тамаша көрерден жасырмай көп ойландық. Кімді шақырамыз? Себебі расын айтқанда Қарақалпақ шоу-бизнесі күннен күнге рожаланып отырыпты. Қосықтар ауылында қонақлар қам зеректілер көріп таңдауында біз енді инстаграм тармақларында білесіз, блогерлеріміз шүді актив. Блогерлерімізге де елі тоқтаймыз, бірақ бүгін блогер бізде мейманда емес. Онда кім? Бүгінгі статуэтканы кімге береміз деп мен ойланамын. Деген сұрау болады, иә? Бүгінгі статуэткамыз, шоу нарақатте көрсетуінің статуэткасы кімге беріледі? Демек, бір қанша мүддет қосық тарауында көрінбей қалды эстрадамызда, һәм һәр шығарған қосығы хит болып келатырыпты, һәм бірден бум етіп шығып келді бұл қосықшымыз. Жас талант иесі десек, енді жас деп біраз уақыт болды эстрадамызда жүргенде. Мына айым деген қосықтың авторы. Демек, сіз мейманды қардаймыда күтіп алуға таярланасыз, һәм сол сұраулардың жауапларын бәршесін өзінен біліп алсақ болады, иә? Болды. Демек, таярланамыз. Құрметлі тамаша көйлер, экран алдына келіп, жақын жайласып алын. Эстрадамыздың әжайып уәкілі, мұнайым музыкалық композициясы менен бірден бұм өтіп шық келген, әжайып клип бенен шық келген Жұмабек Рымов бізде мейманда. Жұмабек Рымов, ассаламу алейкум. Қош келдіңіз, кейпиятлар қандай? Кейпиятлар жақсы. Жақсы келдіңіз, кейпиятлар жақсы деп айтылды. Сәл жақсы. Мен резке атырмам ғой, бұл өрге. Айта беріңі резке ма, преске ма? Болды, болды. Кешірің мен ол. Және ба? Демек, таяр болсаңыз, біргелікте күтіп аламыз. Ассалам алейкум. О, алейкум ассалам, ассалам алейкум. Қош келдіңіз, Жұмабек Рымов. Кейпиятлар қандай? Жақсы, зор. Зор? Тамаша көйлеріңізге, ықылас пенділеріңіз сізді тамашалап отырып, сәлемлесіп алсаңыз болады. Ассалам алейкум, құрметлі, Шоу на рахаты көрсетуінің ықыласметлері. Рахмет, біз шақырып, қолдап қуатлап атқаныңыз үшін. Зор. Табысыла тілейміз. Настроение зор. Жақсы. Ықыласметлерге настроение бере аламыз. Сәл аз-маз неп тұрмыз, үйренісіп кетеміз. Шамал, албырау бар. Күн ыссы ғой.
Зиян жоқ. Күн ысып. А, болды. Күн ысынан. Демек, настроеңіз болмаса, күн ысыдан көре берсеңіз болады. Демек, мейманда болғаныңызға рахмет. Азғана сол ілтимасымызды жерде қалдырмай, мәртебеміз көтеріліп қалды. Қазір сұрауларымыз көп. Сұрауларды басламастан алдын, орнымызға жайласпастан алдын естелік соғамыз бар. Үйіңіздің төріне алып қойсаңыз қуанамыз. Біз сізді лайық көрдік. Жұмабек Римов арналған статуэтканы алып шығамыз, әзізлер. Жұмабек Римов шоуына рахат көрсетуінен, мұның қандай белгі екенін білесің, да? Зор. Зор деген белгі. Сіз зорсыз деген, хам Инстаграмда лайкларыңыз көп болсын, Ютубта лайкларыңыз көп болсын. Халдайым халық сізді көрсе, мынандай жігіт деп айтатындай жігіт болсын. Мұның сізге хам де мінедаршылығымызды береміз. Бұл мінедаршылық шоуына рахат көрсетуінде 6-шы санында мейманда болғаны үшін Жұмабек Римовқа өз мінедаршылығымызды білдіреміз. Печатлары бар, бірақ бұны жұмысқа неге өтпейді? Кредит аламан деп жүрмін. Сұның өзі бар. Рахмет. Естелік үшін суретке түсіп қоямыз. Хам, бұл сіздің суретіңіз арнаулы орныңыз бар, Жұмабек. Сол жерге жайластырылады. Хам, жыл соңында ең жақсы көрсетуді біз белгілеп аламыз. Қайсы камераға қараймыз? Бақырамаға, демек, бірінші камераға қараймыз. Жақыл отырамыз, Жұмабек. Қане? Құда қаласа, бұны үйіміздің төріне қоямыз. Үйімізге мейманда барғанда қарап көремін төрді. 3 2 1 Демек, бастаймыз шоуының арақаты көрсетуі нөбеттегі саны. Жұмабек, қош келіпсіз. Енді көрсетуіміз басынан жақымыз, досымыз сізден сенге көштеген. Болды, болды. Қарсы емес болсаңыз. Болды. Қарсы емес болсаң, деп бір дедім. Қарсы емес пен. Енді өмірде де жақымыз. О, жақымыз. Жора болғаннан кейін тамаша көрерміз неге сенсіреп отыр демеу үшін арқайым бір сөйбет болсын. От души, да? От души. Тайт, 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 от души деген осы қой. Братик сөйтіп осы айтып та. Астрене, бәрі жақсы. Жақсы, жақсы. Сәл шаршаңғырап тұрып сен елестірмейсіз. Әм, көрім, білінбейді. Бәрібір сол көзіміз. Бәрібір сол. Ал, тек, бірінші сұраудан бастайын. Жұмабек, бірден көрінбей қалдың. Көрінбей қалдың. Мінайымнан алдың, да? Жойтып алдық қырғасы. Бірақ мінайымменен бум өтіп шығып келдің. Неге? Енді бұл қысқаша не қып берсем, айтып берсем, ал негізінде енді үлкенді теманы не қып қойдың да, айтып қойдың да. Жарам тұрғаның дейсің ғой. Жарадай да емес әңгіме. Азғана пауза болды, ә? Пауза болды дейін десем де, рахат. Мен алдын 2019-да дәмен бар шыққан болсам, мысалы үшін содан басып жылына бір қос істейтұғын едім да, клипіменен бір қос. Енді әзір тезесің кіреп кетті ма? Енді әмі уақытам, әмі бір мысал үшін жұмыс бір нормада кете бермейді оң адамда. Бірақ мен бұрынға қарағанда ижатты, дөретушілікті тезірек, тез-тез істеп тұппанда негізінде. Уақыты арасы тез. О, 2-3 айдан бір қосша тұппанда негізі. Сол енді қайдам? Дұрыс енді бәрі. Көзге көрінбеді ме бәлкім? Бәрі бірден хит болды. Бірақ сіздің ықыласметлеріңіз, сенің ықыласметлеріңіз, жұмабек, үйреніп қалған хит қосыққа. Десем қателеспеймін, себебі дәме, үміттер ме, сондай хит расы, әр бір тойда. Енді мен сол уақытлары, менде мысалы жылына бір қос жіберсем, сол жылына болсам, сол не қалатын еді, ол уақытында жоқ болып кеттің дегендей нәрсе болмайтұғын еді. Енді сол үміт арманнан кейін тезесіңкіреп істедік бәрібір. Клиплеріміз бар, енді телевидениелерге сәл неғымадық, интернет үшін жұмыс істедік. YouTube үшін, о. Содан кейін сәл сондайла болыңқырап қалды ма, енді білмедім, бірақ. Негізінде тоқтап қалмадық. Әзіледік, армия өтіп қалды ма деп ойлады. Иә. Әзір күнде мұнайымнан басқа жаңалық бар. Мұнайымнан басқа, құдай қаласа, сол таза қосқ үстінде істеудің әрекетіндеміз. Енді расын жасырмай бүгінгі не қыл дейді, орайлық сол тема бәрібір сол мінайым. Мінайым сондай хит болып жатыр. Кеше концертлерді де көрдік. Ықыласметлеріңіз бәрібір әз етіп тыңлап, әз етіп ойнап жатыпты. Сондай ма әйтеуір? Сөйтіп ойландық та бұл балан шақырмасақ болмайды рас дедік. Рахмет, рахмет. Қалай болды мінайым? Таза қосығымыздың текстін жазып қойыппыз, таян тұрыпты құдай қаласа. Енді ықыласметлерімізге айтып өтпекшімін, ал бізден ұзақ ласпан, құдай қаласа. Жөнелісі қандай? Жөнелісі
солай енді сіз айтқандай, сен айтқандай. А. Мұнайым қазіргі заман талабына сай. А. Заман талабы 80-90 жылдардың қосымдарына ұқсатып. Сәл енді қашын қырайды, бірақ да ондай емес да. Бірақ ойнайтын қосып. Шок қосып. Шоқ шоуынан еш жерде жоғынан Жұмабек Римптан тез арада мұнайым қосығына ұқсаған ат айтыламай сыр болып қалсын ба? Иә, аты сыр. Сыр. Әзір сыр. Себебі бір-екі вариант топ тұрды да? А, өзге. Анық ат қойылмады. Құдай қаласа азан айтылып ат қойылды. Ал, демек, тез күнде Жұмабектің классментлері күтіп қалын таза қосық нәм етіледі. Клипмен бірге ма, бірінші қосқа нәм етіле ма? Ойланып тұрмыз. Құдай қаласа клипім. Сол мынаймында бірден бум өзі алдынан ам клипмен бірден шықты. А, мен өзі сондай істейтін едім ғой клипіммен. Күтай кезінде сондайсың ғой сен Жұмабек. Бұрыннан сондаймын ғой. Зор. Табыстар тілейміз, Құдай қаласа хит болсын. Енді мынаймға тоқталайық, бәрібір сол мынайым қызық маған қалай дөретілді, клиппен бірден шығып келдік, клипке қанша ақша кетті, мен өз ақша жақын болмадым да. Актерлардың бәрі таныс ішінде. Шоманай Квен командасы танисыз. Классметлерін таниды, Мұхан Орызы. Бізде Бәдөк дейміз, сол Бәдөк достарымыз, Байрам Аделіп, сол достарымыз жақыннан жәрдем берді. Идея кімдікі? Клиптің идеясы ма? Клиптің идеясы Бахадыр Қуанышбаев. А, достымыздікі. Әзірде Шоманай командасында біргелікте ойнап отырыпты. Қосықтың сөзі Батырбек Жұмановтікі, намасы. Достыңыз. А, достым. Намасы Арсан Исмаилов. Аранжировка енді екеуі бөлінеді ғой, идея басқа, аранжировка басқа. Аранжировка да сол Арсан Исмаил бағамыздікі. Біз сол атқардық қолдан келгенше. Халқымыз ұнап отырды деп ойлаймыз. Мен Жұмабек Рим атқарушы дейді. Клипін бір күнде алып болдық. Ислам Марқабаев достымыздікі. Клипмейкер. Исламнан көрсетуге шақырғанбыз, мейманға әзір. Ислам студияға. Сондай ма? Сол бір клипінің өзі де бір әжайып болып өтті. Бірталай адам жүрді. Актриса қаяқтікі деп. Актриса Сумөкстікі. Модел қыздар. Модел болғанда да соңғы модел екен деген приколдар бар еді. Атын сәл ұмытыңқырап тұрып па әзір. Қолсыз клипте жүреді, бірақ атын ұмытып қалады, қайдан мен. Енді сол уақытында көрдік қой. Кейін көрсіпедіңіз? Жоқ, одан алдынан көрсіпедік. Рахмет айтып қойсаңыз болады, аз тамашалап отырған болса. Жақсы ойнады деп ойлаймын, бірақ қызды көп. Бәрі жақсы ойнаған. Ішінде тауығам жақсы ойнағаны. Сөйтіп бір қызық болды, айтпақшы, соны айтып. Айтып та қызық болды. Сөйтіп клипте жәрдем беріп жүрген інілерім бар ғой енді. Соларға айттық, клип түсіретін мүмкін емес. Клипке тауық керек деп қалды ғой енді. А, бірден. А, Бахрам. А, Бахадыр. О, мына ерлер. Редо. Кеш бермейсің бе, мына ерлер? Бұл кесілді айта бер. А, кесілді айта бер. Енді а, Бахадыр қапа болмайды, айта бер. Бахрам мына жақта отырғанға Бахрам деп жіберді ғой. Сүтіп клип түсіретін күніміз. Бірден тауық керек болып қалды бізге. Сүтіп. Ол тауықты інілеріме айттым, сондай. Тауық керек болып отырды, сол тауық тауың дедім. Сонымен сол Нөкісте бөлемнің үйі бар еді. Фархат Мәткурбан. Қосықшы жігітті олым. Сол бөлемнің үйіне барып, сестрадан сол тауықты алған бұлар. Ал. Дамас машинамен жүрді де енді. Дамас ішіне салған, үшінші май күн сүрді қой, күн ыссы етті. Ал. Тауықты алғанда бұлар әбетленуге. Айналарын тауық жеп қойған де? Иә, тауық машинаның ішінде айналарды жауып, неге әбетке кіріп кеткен ғой. Ана тауық ыстыда қап қойған, соңымен тауық өліп қалған жаңа жерде. Ал, қызық жерінде. Сөйтіп, соңымен өлмесін деп жедік те. Иә, сөйтіп өліп қалған. Ал, бұлар маған айта алмай, тауық ұшып кетті дей бір. О, тауық неге ұшты? Тауық ұшама деді. Қалай ұшады ол? Қалай? Соңымен біреу айтып қойды. Соңымен қайтадан тауық іздеп, соны бір тауыққа түштік. Фархаттың настырын еш жоқ. Фархаттың настырын еш жоқ. Жақсы көріп өсірген тауығым еді. Сондай қызыла болып өтті. Олан бір естелік та? Ең ядда қалатын сол болды, тауықты өлтіріп алғанбыз. Қайсы клип тауық өлген клип па деп? Аха, идея демек авторлары Бахадыр Қуанышбаев. Енді ұлы ма, маған қызық. Клиптің ұлы ма, расходлары қалай болды? Клиптің расходы. Исламмен жақынсыз енді.
жақын деп дейш. Жақын біз, ол жігітлердің жәрдемі көп. Керек болса маған бесплатный клип түсіріп беріп жіберген уақытларында. Мен өзі исламды білемін, өзіне бір кеуеліне шығып, анық бір жұмысқа еші оянса, бейбол істейтін әдет бар, қырсық жігіт қалды. Айтуым шарт қой енді. Дым қиналсаңыз, айтпасаңыз болады енді. Дөгірегін айтып қойсаңыз болады, жақында клип түсірейін деп жүрем. $2000 дайыра сот кетті. Тұң өткен анан астында, бақырама. $2000 тұң. Олма клип енді қосыған бар оның. Соған сай, соған сай. Енді текстке тоқталайық. Текст қызық, Батырбектің тексті. Батырбек Жұмановтың тексті. Енді бәрібір ойласылған қалда жазылады ғой, Батырбектің бір өзі өзіме өзі жазылмаған жер. Әлеумедиа студиясына минатдарлығымызды білдіреміз сол жерде. Енді текстің басынан қызық болды маған. Келік тексті көрейік енді кеп. Көздің жасын алар, ана-анарын. Жауын алар. Жауын. Мен онда жауын. Көздің жауын. Жауын. Жауы бар да көздің. Көздің жауын алар, ана-анарын. Не қақында кетіп отыр кеп? Анар сататын қыз ба? Сол көпшілік сұрады мен. Батыр бек түсінбедік қой, анар сататын қыз ба? Анарын. Соны Батырдың өзінен сұраң. Батыр көріп отқан болсаңыз, комментарияда жазып кетесіз. Не анар, қайырды жүрген анар ол, анар сататын қыз ба? Мені ойландырар сенің қарарың. Ол жоты бір қарарға келе алмай жүрген қыз ғой ол, ойланып. Ал кеттік үшінші қатарына келейік. Қиялымда сені құшақладым мен дейді. Енді қиялында құшақлап отырыпты да. Қиялда не істемейді. Батыр бұны қатты қиналып жазған ғой. Бірінші анарды ойлаған, қарарды ойлаған, кейін құшақлаған оны. Ал шиеді еріне сүйе алмадым мен дейді. Құшақлап тұрып сүйе алмаған, ай Батыр. Енді сүйе. Ай, сау болмады. Мен білмеймін, тексті мен жазған жоқ па араға. Текстке тек айта бересіз. Ай енді сол сондай-сондай деп не қылды? Айтты. Қызыға кетті, содан кейін айтты. Майлы кеттік ал, қайырмасына өтеміз. Мінайым. Ал, мінайым. Мінайым да. Мінайым. Күнде кішеңнен сұрап тұрайын. Кішесінен сұраған, Одан мінайым. Мінайым. Мінайым достыңнан сұрап тұрайын. Батырдың өзін апкенің мүрегін. Батырды көрсетуге шақырамыз бұдан. Ал кеттік. Қайырмасынан өтіп алдық, кішесінен сұрады, Гүлайым досынан сұрады. Түсінбедім да енді бір майна мені ойландырып отырған бірінші құшақлады. Ол қиялында екен ғой дұрыс. Болмаса неғып кішесінен сұрайды ол. Кеттік ал сезімдерім елі баяғыдай. Ал сұлусың ау жаным сенде баяғыдай. Баяғыдайға келе берген екен да Батыр. Қиялымда сені құшақладым мен, шиеді ерніңнен сүйе алмадым мен. Елі құшақлай алмаған, елі сүйе алмаған Батыр. Негізі олма сүйе алмайды негізі бұл қосықта. Дәкәнса, иә? Бұл қосықта сүйе алмайды. Кейін қосықларда сүйе мүмкін ғой. Кейін қосықта сүйіп қалу мүмкін. Таза қосықта, демек достылар, Жұмабек Рейімтан таза қосықта мұнайымды сүйе мүмкін. Бізден ұзақ қыласыз ба? Қазір енді, қазір арасы заман талабы, ядлану үшін дейміз бе, қосықшылардың бір стилі аңсат неге өтті, тексті. Енді халықтың сұрап тұрғанын сол болыңқырап тұрыпты. Қазір тойда да қосылып айтып, кеше концертте көрдік. Музей алдында өтірген жасылар фестивалында жасылар деген беріліп қосылып айтып жатыр. Жақсы кетіп тұрыпты. Енді бір нәрсе айтайын, рахат. Мен сондай тойып тұрған да. Жоқ, тойып тұрғаным рас. Бір шораның машинын жуыдық жаңа. Содан шығып келдім. Айта кеттік. Оң басын машина. Рахмет. Қайырды отырдың сөйтін. Айта беремін, бір зат айтайын деп едім. Студияға барды, қосық өзі сол хит қосықтардың негізінде бірден шығады негізінде. Бірден өретіліп кетеді. Халыққа өтімді қосықтар не. Сол дәмен барда да сондай болып еді менің өретушілігімде. Сол бардық. Сол құласы 4-5 сағаттың ішінде қосықты алып қайттық та. Сол қосықта да студияға просто айланып бардық негізінде. Қолымызда ешнәрсе жоқ еді, текст жоқ еді. Я, нама жоқ еді дегендей ұлыма. Батырам сразу жазып тастады. Сонымен барды, Арсан аға менен сол бірге отырып, сол жерде. Мен телефон шылап отырдым. Жасырмаймын. Жасырмаймын оны. Сонымен бір уақытта сондай Арсан ағаның өзі записке түсті. Естіп қарасақ, мынау деді, ал деді, хит деп. Енді екеуі жазған адамдар, екеуі жаңағыдай ойнап көреді, неғып көреді студияның ішінде. Құласаң өткізе жақ қосып. Енді мен
маған бір қолайсыз болып естіліп тұрды да енді құлағыма. Ұнамай тұр. Соның менен бір апта дауамында мен бұған записке түспей жүрдім. Ойланып күнде бұлар маған түстейді, мен иә, сондай неме айтыр. Түстік. Бірақ хит осындай болып енді хит десем мен жүдеп асырап айтқан болып қалмайын, бірақ айтыр. Қатты айту керек хит қой енді. Мен өзім ондай не қыла бермеймін да. Енді ана қатты кемтарлығым не дейді ғой? Менмелік дейді ғой. Хит десе хит болмай қалса. Иә, хит көз сүймесін. Халықтың айтқаны жақсы ғой. Енді мен неге хит деп отырмын? Себебі сол расы жастар фестивалында бәрі жастар барды. Көрді. Жұмабек Римов деп сахнаға шақырдық. Қам сол кезде сол қосық атқарылып отырған кезде. Сол жастардан бөлек сахна артында тұрған Ташкенттен келген меймандарым ойнап тұрды. Рас жасырмаймын. Өзімнен кетіп қалма Жұмабек деп. Бері ойнап тұр. Бұл зор қосық екен деп. Қам бұл қосық қателеспесем Қазақстанға ма? Қай жерге қазір? Қайқа қарап кетті? Қазақстанға кетті. Қазақстанға кетті. Олам басы қызық болды, а? Ала басы. Естуіміз бойынша рұқсатыңызсыз алынып, мод видео менен шығарып жіберді. Инстаграмда, YouTube-та. Просмотрлар орып кетті Инстаграмда, TikTok-ында. Сонымен біз хабарласып, қапа болыңқырап қалдық, ал сонымен мен дұрыс рұқсат алу керек та, мен де қапа болдым. Ал енді бір ауыз сұрап, неғыла қоймады. Енді олар енді шығып жатқан жігіттер екен, содан кейін енді ондай нелерге азмаз қалай қылып сұраса екен деп ойланып көп сөйтіп жүрген ғой енді. Соңмен шығып кетті, азмаз ашуланып қалдық. Кейін төбелес қалмадыңыз ба? Яқ, маған жіберіп атырыпты, мынандай болып кетті ғой деп. Енді өз қостың шыққанына да көп болған жоқ еді сол уақытында. Бір 5-6 күн болып па еді, болған жоқ па еді. Клиптің шыққаны, иә? Клиптің шыққаны. Соныңменен кейін не қылдық? Шешіп алдыңыз. Шешіп алдық. Еш сомға кетті сонымен. Азыр көз сүймесін, біздердің қарақалпақша осылардың бәрі сатылып отыр. Енді ол жағын не қылмай ақ қояйық. Арман не кетті ғой бірақ? Сауға есабында. Сауға есабында $2000 сатып. Сауға есабында бердік, құдай қаласа. Жақын көріп отырған болса атқарған. Қандай сауға деп отырмын. Тез күндерде қазақшасын естісіз. Уалейкум ассалам, ассалам алейкум, қош келдіңіз, Just One. Маған Infinix Hot 40 Pro деген телефонның екраны керек болды ғой. Экраны бар. Infinix Hot 40 Pro екраны бар. Платасы да кетіп еді. Infinix Hot 40 Pro платасы да керек, бар. Бар ма? Бар. Чехолы бар ма? Чехол да керек ба? Бар. Сәрешнегі де керек. Сәрешнегі де керек ба? Тек телефонның коробкасы қалыпты да, иә. Болды, бәрі бар, сіз сұрап отырсыз. Infinix Hot 40 Pro телефоны, плата, зарядник, не керек болса, экран бәрі бар. Берейік пе? Яқ, бір көрейін аға басқа магазиндерді. Иә, басқа жерде көрейік. Басқа болды, болды. Аха. Ассалаумағалейкум аға. Уалейкум ассалам. Және сіз бе? Және сіз ғой, Infinix Hot 40 Pro телефонына плата, экран, зарядник бәрі керек қой. Бәрі бар. Бәрі бар ма? Бәрі бар. Берейік пе, не қалайық? Жақсы, көре берейін аға. Көре берейін. Жақсы. Ассалаумағалейкум. Келің аға. Және сіз бе аға? Және сіз бе дейді. Кейінгі магазинге барсаңыз, аға және мен шығам. Себебі Just One магазинінің Қоңыратта 6 филиалы бар. Сіз айтып отырған телефонның запчастылары, аксессуарлары, телефоныңызға керекті, өзіңізге керекті бәрше техникалық бұйымдарды Just One-дан таба аласыз. Ең бастысы сапалы һәм қолайлы бағада. Сұрақ қана? Көрсету қабілеттері Just One. Давам етеміз, қауендерлерімізге мінедаршылығымызды білдіреміз. Біздің қауендеріміз Just One. Қоңырат аккаунты төменде көрсетілген телефон аксессуарлар магазиніне айрықша рахметтер. Ойынымызға келіп жеттік, Жұмабек. Қолымызда детекторлар істеп тұрды, жаңа тексеріп көрдік. Хам ойынның шарты қандай, Айбек? Ойынның шарты арнаулы детекторлар қолыңызға тағылған. Қазір менде арнаулы сөздер бар. Ал мен сөздердің терісіне қарап оқимын сөздерді. Ал сіздер соның дұрысын айтуыңыз керек.
Кім кеш айтса, мысалы, тахар десең, рахат деп айтып, ойласа болмаңыз ба? Я, жігітше, еркекше, рас маған, мен сұрадым бірақ. Сондай ма? Сөз сұрайын, айтпады, қызық емес болады деді. Ха. Жаман ойлар мазалайды мені. Я, рас, ойласа болмады. Я. Тек бұл бірінші шарт қызы болу үшін. 20 сөз. Қызғаннан кейін жүгіріп қайтасыз. Қызғаннан кейін екінші ойын ғой. 20 сөз? 20 рет тоғырамыз. Енді ол кім неше рет? Менің 10 рет. Мен аман есен шығып кетейік әйтеуір. Қолда мойында емес. Кеттік ал. 3 2 1. Демек басар. Атхап. Пахта. Атхап. Тоғырдыңыз ба? Тоғырдыңыз ба? О, бір ағам тоғырды. Қысоқ. Қысоқ. Қосық. Самат. Тамадама. Самат Дамас. Қатай санасам тоқырады. Дамас. Я күшейту керек па деді. Ойланып айту керек па деді. Күшейту керек па деді. Мен шыдамдымын ғой негізі. Болады. Күшейту керек па деді. Ал кеттік. Но фелет. Белсебет. Но фелет. Телефон. Телефон. Айтты ма осылай ойласы барасыз. Я жігітше. Ресуйдор. Ресуйдор. Қайталай жүр? Ресуйдорп. Пама? Ау. Ресуйдорп. Ресуйдорп. Дорпа. Пырдан басталады та. Ресуйдорп. Екімізден тоғырдан ба? Баса бір о. Аха. Продюсер деген сөз еді. Ресуйдорп. Көрек ауыз. Кейіз. Сүйек. Ой, мына қолдан қолға ма? Мияным. Мынайым ғо? О, мен естіпем қалдым ғо, рахат көріп тұрсыз. Азырақ мен жүрші ғо. Ана жақсы ғой. Тігіп отырады екенбіз. Ал, таярланып таярсыз баған? Кеттік. Кеттік. Мелақ. Мелақ. Қаймақ. Сілгімі ғо. Рози велет. Рози велет. Телевизор. Ой, воу. Шаюк. Шаюк. Я мама, бригун. Бригун, айт ко, я там, она там не мама, она на отрасли. Вот да, вот вот лумис был. Пеш чиста. Уйгун звонит с вами, сонча тол вот хам бригун. Шаюк. Шаюк. Пеш. О, ну халы был дай нам. Кетал. Келеш. Шилек. Шилек. Кеттік. Роткарт. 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 Трактор. Дұрыс. Сен соңғы әріпті біліп алды? Мұна олма, не ламан ба? Оғыстан ғой, түсініңіз бе? Аха, кеттік. Убилам. Убилам. Мына қолымның ауырған не алайын ба? Оны ойлайын ба деген отырып тәз. Убилам. Билалым. Қатияға. Белалы. Убилам. Солай шар. Убилам ба? Сен кейінгісіне өтіп көтеші, но... Айтпайсыз ба? Я. Тезірік таусықты. Бәне бұй еді. Ау, убилам. Қыш нио. Қыш нио. Қыш нио. Өзбекше сөз бе? Қыш нио. Білмедім ау. Екіністің тоғырдан бұнда. Давай. Білмедім ба? Енді ордың ол білінбеді мәне. Біз әтті? Ал жастар үшін еді. Орасы ұтсың ба, е? Сырап лож. Сырап лож. Жол барыс. Дұрыс. Аға. Ой, оу. Кеңізе? Қолым ауырып кетті, мен. Тутицни. Қандай? Тутицни. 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 Тойдым. Тойдым. Болдым деп атырым олдым, өткер жібер деп атырған ғой. Е, институт. Наулап. Наулап деген өйді. Наулап деген не? Наулап деген не? Наулап деген не? Наулап. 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 Бізге қарап оқиыз. Нау. Нау. Палау емес пе? Қате. Наулап. Наулап. Палнау. Палнау. Палуан. Дұрыс. Неза? Палуан. Сен не маған басып едің ғой? Мен екім жамас. Кеттік, давай жібер. Жаңа басып едің ғой? Мағанан басты бәрі. Төбелес отпайсың, дәне жеуіне паңқом, но алмасын. Нышқалық. Эй, жоқ, үш, не өкетті, нышқалық. Өзің ядына орып атқан жоқсың ба? Нышқалық. Тойдым. Құлақсын.
Азаурат. Мені баспадың ба? Толмас ба? Яқ, енді тоғырды болды. Азаурат. Азаурат. Азауратты. Азауратты, е? Дарвоза. Дұрыс. Болма? Ой, ақын сөзі. А, кетті ал. Аратикка. Осын мен тауайын енді рахат күттей. Қандай десең? Қандай, қандай? Аратик. Аралтик. Аратик. Гадам басады. Гитар. Дұрыс. Гитара. Мен айттым оны. Рахмет айтсын. Рахат жәрден берді, бірақ оны дұрыс. Давам етеміз. Қауендерлерімізге мінен даршылымызды білдіреміз. Қызып алдық, қол, өзіне пультті бердік. Екімізде бір-бір пульттен кейінгі ойынымыз, шәртілерімізді түсіндіріп өтемен. Қазір алдымызда біздерде харпілер жайластырылған. Сіз қалеген бір харпті аласыз, Жұмабек бірінші болып, қам мен қосық айтып басылайман. Мен ол харп қандай екен білмеймін, көрсетпеуіңіз керек. Қам мен қосық айтып басылайман, со қосықтың қосық қатарларында со харпті естісеңіз, детекторды басасыз. Қам мен тоқтайман. Қам, демек, мен сол қайсы харп екенін тауып алуым керек. Сол харп тауыламан дегенше, әр бір айтылған вариантқа қате болса тоғыртып отырасыз, дұрыс болса тоқтатасыз. Болды. Түсіндік, ә? Түсіндім ау. Тамаша көлерімізде түсінген шығар. Демек, бірінші харып, кеттік Жұмабек таңлай қойын, мен қарамай тұрайын. Көріп алдыңыз, ә? Ау. Демек, қосып қатарларын басылайман. Сол харыпты естіген кезде тоқтатасыз. Үш, екі, бір. Дәме, дәме, дәмен бар сенде. Дәме, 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 дәмен бар сенде. Жоқ па, нәр? Жоқ. Кейін осыламда бар. Әтебір. Дәрман, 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 дәрман. Айтуға бағынбай жүрек сөздерің, бір-біріне қадамшығы көзлерің. Бар әрпі өзіну. Мына айым, мына айым, мына гүләйім дұстыңнан сұрап тұрауын. Мына айым, күнде-күнде кішеңнен сұрап тұрауын. Жоқ па, бәлі, қандай? Аң деген әріп түспеді ма? Ю деген ба? Қандай қосылар бар? Қызы қосылардың ішінде бар бірақ. Сондай ма? Сондай қосыл. Ядымда бәрі, ядымда, гүл едің кеуіл бағымда, ұшырасып қыста екеуміз, айрылдық және сол қыста. О да жоқ бірақ, не? Ол қатар. О қосылда жоқ бірақ. Қайсы қосылында бар? Қайсы қосылында бар? Дәмелердің қатарында бар ма? Со, қосыларым бар ғой мен? Үміттарман, дәме. Сөйлерді. Үміттарманда жоқ. Медліне қосыларында бар ма? Со, жаңа. Дәрманда бар ма? Темповой қосыларында бар. Енді әз қайсы қосы екен айтсам? Мәндәліңі диван наман дегенде бар ма? Ош. Және қандай қосыларым бар еді мен? Қосыларым көп қосыларым. Айт. Тауылмады ма? Айта бір. Бар ма ле? Айта баттам бір негізі, Айбек? Жоқ па? Тоғыртын деп. Тоқта қосы тоғырта ма? Кейінгісіне өте қойық, басқа харпке өте қойық. Тоғырта ма мұны? Баса қойық. Қосы бір деген неге жетті. Дәме! Кешір мен әрағат. Қандай харп еді? Нау, ғой мұны, характері ханымей деген. Ханымей. Ал, кеттік, бірге нөл. Қы харпы. Және, мен тоғылмағанша харп ала берсеңіз болады. Ал, кеттік ал. Құр, мен тоғырып айтамын ба дедің. Кеттік ал. Дәме де бар шығар, ә? Жүрі бір. Дәме, дәме, дәме бар сенде. Қой, біздің дәмеден әмият болу. Ханымей, болма маған залымей. Зы. Ханым. Айтпайсаң ондай қылып. Зы деген мысалы мен қателесіп өткен кезде, мен ан айтаман дегенше тоғырта бересің. Ан айттың ғой енді? Ол харіпті, ол қос тоқтайды да сол жерде, текст тоқтау керек. Одан кейін сол харпте тоқтау керек пе? А, мысалы мен ханымей, ой, түсінбей отырған екен. Негіз бағана да ол. Ішінде бар ғой мынау мысалы. Дұрыс, бар болса а харп шықса тоқтатасың. Дедім, мен тоқтағаннан кейін мен харп айтып бастаймын. Мәселен, з дедім ғой. Қате болса, қашан ан айтаман дегенше тоқырта бересің. Қайсы харп деп харпын табуың керек, ә? Келесіп кетпей ме? Ал кетті енді мен қиын болады ал. Кеттік ал.
Ал кеттік. Айта бөрің ал, мұна әріп шығама, қозыңда бар меген ай бұл. Ой, ой, кеттік, жібере бір ал. Өзім қосыларынан... Қалеген қосылал. Дүния қосыларынан жіберзеген болып. Мазалым, мазалым, Нәмметтім мұхабаттың базарын, базарын. Келіп тұрман мен бұнда, қозалардың жұртына. Мәжін болдым ұшқыңда, Білгір қылма жолыңда жаным. Жоғам. Қинайды сені дәрт неге? Қинайсаң мені көп неге? Ашықлық деген сөз. А, бар. Сөйірді, соң арасында бар. Зыма. Кетті. Оу. Қолын тоғыр батырпты, бірақ өзім білдірмейтіп па арасыны. Бар соң арасы, айттыңыз соқ арыпты. Үндемесеңіз тоғыр тағырсыз, қарып айты көрек ау. Сонда жауыз ба мен? Шыма. Өзің ше? Ша бейті мен жетіспей жүрдегілер бөреді. Аха. Са. Аха. Ой, ой. Сағынла қолдан қолғаман. Сағынла қырға дегіреді. Және бір вариант айтасы, тау алмасаңыз бір тоғыртып айтаман ал. Аз, не болайын ба? Ашық деген сезімі. Жаңа, қайсы жерлеріне келгенде бастым деп ойлам көр. Қинайды сені дәрт неге? Басып атсың. Қинайды, қинайды дегенде жоқ. Ашықлық деген сезімің аққарда еріп кетті ме? Тау алмадың, а? Иә, тау алмадым. Басып ғой, рахат. Па. Па? Көп неге деген жерінде бастым. Қинайды сені көп неге деп. Кеттік ал. Мына қолымды білдеп тұр алды. Сен деме алып ал. Қалеген бір әрбіңді ал. Су ішпізілер. Су ішіп ал. Алло медиа студиясына міне даршылығымызды білдіреміз. Бізде су мен тәмелеп отқан жоқ, сырында бар. Отыр, тыныш. Ал, енді. Ал. Мереке кезек. Жаңа қосығында көп екен, әріпләрі. Айты бір ау. Қандай қосықлар бар әді? Басқа қосықлардан айты көрек. Айты бір ау. Қинайды сен, неге? Қинайсаң мені көп, неге? Ашықлық деген сезімің аққарда еріп кетті ме? Аааа, бар ма? Иә. Оңында басмасын шығар. Жаңа сен бастың мен соған басып отқан ғой енді. Ұнамайды қыз айы, ұнамайды өзіңсіз, ұнамайды. Иә, ұнамайды қыз айы, ұнамайды. Не жатты деп? Қыз айы сондай ма деп? Осы да жоқ па дедім мына жерде. Өзің сондай аш ма? Дарман, дарман, үміт дарман, дарман. Дарман, дарман. Айтуға бағынбай жүрек сөздерің, бір-біріне қадап шығып көздерің бар ма? Ал. Б. Басысаң соң қателескен. Басысың басысың. Ғ. Сен аяп басып отырмын мында. Ғ. Ғ. Д. А. И. Азақ жәрдем берейін ба? А. Бола ма жәрдем? Қайсы қатарларына кетті ал? Бірінші. Бастан. Айтуға бағынбай. У. Үй, баспа! Баспа! Ай, дослар! У, W деген әріп. Ал, соңғы әріп осын менден, соңынан бүгінгі ойынымыз жұмақланады. Ал, арасына көрсетпей көрінбей тұрған бір әріпті алайынды дағы. Ал, кеттік ал. Айтып бастай берсеңіз болады. Көп ұшырасатығын әріп. Көздің жауын алар. Сразу. Бастың. Мен қайтырмедім. Мен не құтпан деп. Вариант айтыңыз көте. Және бастың. Көз. З. Мәп, қате. К. Қате. Ө. Ж. Жағыладың. Т. Жағыладың. Үй. Жағылып қарсан. А. Үм-үм. Л. Үм-үм. О. Р. Үм-үм. Көздің жауын алар. Әне. Өй. Аң. Отырдық. Көздің жауын алар. Әне. Жы. Ал, жағылып кет. Ақ. У. А. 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 На, тұрмады қолады. На. Жауын деген кезде сразу тоқтаттың ұзланды естіп.
Демек, достар, ойынымыз жұмақланды. Тоғыруға бай ойын екен. Айбек, сізге рахмет. Мына ойынды тауы үшін қандай минет еткерлеріңізді енді өзіңіз білесіз. Ал біз детекторларды шешсек болады, әзізлер. Қолдан қолға мадал бар ма? Уалейкум ассалам, ассалам алейкум, қош келдіңіз, Just One. Маған Infinix Hot 40 Pro деген телефонның екраны керек болды ғой. Экраны? Экран. Бар. Infinix бар ма? Hot 40 Pro. Экраны бар. Платасы да кетіп еді. Infinix Hot 40 Pro. Ауа. Платасы да керек. Бар. Бар ма? Бар. Чехол бар ма? Чехол да керек ба? Бар. Сәрешнегі да керек. Сәрешнегі да керек ба? Тек телефонның коробкасы қалыпты да, болды, бәрі бар, сіз сұрап отырған. Infinix Hot 40 Pro телефоны, плата, зәрешіне не керек болса, экран бәрі бар. Берек пе? Яқы бір көрейін аға басқа маңызды. Басқа жерді көрі. Басқа болды, болды, болды. Ассалам алейкум аға. Уалейкум ассалам. Және сіз бе? Және сіз ғой, Infinix Hot 40 Pro телефонына плата, экран, зәрешіне бәрі керек қо. Бәрі бар. Бәрі бар ма? Бәрі бар. Берек пе не қалайық? Яқшы көрі берейін аға. Берек көрі оған. Яқшы. Ассалмайкүр. Келің аға. Және сіз бе аға? Опы, және сіз бе дейді. Кейінгі магазинге барсаңыз, аға және мен шағын. Себебі Just One магазинінің қоңыратта 6 филиалы бар. Сіз айтып отырған телефонның сапчаслары, аксессуарлары, телефоныңызға керекілі, өзіңізге керекілі бәрше техникалық бұйымларды Just One-дан таба аласыз. Ең бастысы сапалы һәм қолайлы бағада. Сұрақ қана? Көрсету қабілеті Just One. Демек, достар, бізге ажатылауын ақты өз жұмағына жетіп келмекте. Қауендерлерімізге айрықша рахметлерімізді айтып қаламыз. Шоу нарақатек көрсетуі бүгін бізде мейманда. Эстрадамызға жайып, ғуакілі жайып, қауаз есі Жұмабек Реймовіне таршылымызды білдіреміз. Достарға, ықласметлерге сәлемлер болса, камералар сізді түсіріп тұрпты. Мәрхамат. Рахат, бірінші нәбетте сіздерге рахмет. Шоуына рахате көрсету раважлана берсін. Рахмет. Ұзақ жылдар дауамында дауам етсін. Ықласметлерімізге де шаңырақларына амалық, елімізде тыншылық болсын, дәріямызда суымыз көп болсын, тойлар көп болсын. Тілегіміз той ғой біздерің. Ауа. Қосықшылардың ұлыма со. Дүретуші жәмәтінің тілегі той. Елімізде тойлар көп болсын. Рахмет. Ықласметлерімізбенен тек қана жақсы күлдерде, байрамларда көрсіп жүре бергейміз. Рахмет сізге де, мұратымызды жерде қалдырмай мейманда болғаныңызға рахмет. Үйретушілік тасын табыс тілейміз. Жақында таза қосық болады деді, хит болуына тілектілесіз. Біз сол қосық шыққаннан кейін де әлбетте мейманда күтіп қаламыз. Құдай қаласа. Бүгін бізде Жұмабек Римов болды. Сіздермен қоштаспаймыз. Шоуын арқасында көрсетудің кейінгі саларында көріскенше, жақсы кейіпятта көріскенше деп қаламыз. Сау болыңыздар. Сау болыңдар. Юху!